E mai. Mai. Ol me da ela. Dub te ekdom okon chaba kida. Acha, ol me da ela. Nao ge ne 10 baje na, nao gem giti kana do ba ante. Ol me hujum. Hujum sama etke jao ge landi chikin landi sabi na to ai muskil ge ada tana. Inkam landi na chilke derang. Hujum me, hujum me. Ina kida jao ge, jao ge, jana itam ro sama 10 baje, 11 baje gem giti ke no, giti, nimin chi giti suku miya. Hujum nida dumi kaji miya. En, acha, añ tita pangin kaji tu me mandia tae me, en, titin do pure no ko baba ko irtene, endo itin asatra mandi? Mandi, hulam da mandi mena do. Da mandi alang do kage, na da mandi jom tetom nika eso pure em dumua. Endo da mandi kage na baba ir kako ir da mandi jom teto kakua. Iya, alang ge da mandi lang jomet na do ako ir tena kako jomen te da mandi. Da mandi chimin bani. Ina sita re ute tut me kaji tut me kom se kom. Mulgi au kam beta jinya baba. Mulgi ado ene beta tara tabin hata re mena, mulgi a kakaru, ente ro aku ko mena koa. En kore kida mi. Kany singa dana, chika singa ya. Ha? Kany singa dana. Nemin marang gem hapano me na mai, am do china mita me giu gadawa. Na, kaji do ingam ka samjhana, samjhana ja hoba na. Ente esu muskil te marang kan me. Ente na amo nika gem landi endo chilke. Ingam o landi chal tege paiti ote hasa lelat boro tege aedo bagiyena ingam do. Am ge chi marnir ke? Sunyarnir ke amo nikam landi tena. Endo na nimin baring uru utere na nena lang chaba ke do. Am lagi na japa jitapa arako mundo lel koa. Ente nya adi me bugil ka. Añ do kanya adine. Arako alom lel ba ko añ kanya adine. Añ aku enta do aku aseno ne tandin nang chi. Endo china ninta hujue. Añ do aku ar do kanya adine, añ adin do ninta nya adine, nenu aru gintayo, añ jaiwa kan senoa. Jaiwa kam senoa, entka matlab do, ar tade huju ninta regem anden gida. Iya. Acha mai endo jan kaji bano, endo paiti ko do alam landi na, endo landi reko sala na. Landi reko sala, endo china lan chike mar, okoi mandi china do bahut muskil ge daya tana. Am baba inka paiti me, paiti ten ko dasi ko nam ko me si. Acha, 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 acha. Iya, dasi ko nam ko me, sitare sobna ko paiti, añ nina ko do kaho bawa. Acha, ju tañ bete ju giti kana manda ju. Iya, nan kar kar le nun jomiya nasta, china ko bai kara baba. Añ to nako nan nala ko nam rege intai kina, baba ir chalu kina alang kuri munde. Undo china, undo nasta bai. Jao do roti kom bai, iti sing do kam bai. Ena geda na do bai jore, bai jom recha nang, sabin aingem bai me, sabin aingem pasa chaba utar tadiñe na, kai to. Ja par am menam chal te kai do año kai to tana, jar japa jitapa na, bagia kan likan kore, mendo re na ama kakil kan ilang lali. Endo ama chal te ama hon ge to mena iya hona na. Kanya, kaki te kudu kain durkaro tana, añ chinta lagid ka chi ninta. Ina ko mente gida, endo am ko chinta me mente, ran sate, endo honiñ reng gong tai mente, amo kanya andene mene. Ninta re nai andene mene. Acha, beti ju giti kana china ite, añ then nam le koñ. Rengej tana uri na jom ke ting giti e. Acha, ju, ju, ju. Chilike non ni. Datra mi ide to pan ting kaji to kaja re mandi chi impar ge. En chauli ko song tam ne ho. Chauli ente ka. Ka ga ni kul te je re ko, edia ko. Esto ilikan hon ni re chilike ni song tai ko. Ba. Paiti ko ka nam kana, esu muskil ge adaw tana, ne pente ko chacha kan tia, sileo kan de itne poisa ko bano hisab te. Baniya sorkar chauli eme tana mente, esu lang muskil na mano. Gujarat tin seno chilke kan chunga. Iye, lulu wa dan na? Iya, nina ge. Oh, huju ben juka, ayo ben. Ha, jakare ben. Endo jana do kage, añ okona lagani jul ne. Ha. Endo ale, na do nika ta aben do ben padaw kana ben apum lulu gede. Iya, iya. Oh, iya, endo do, en, japa jitapa seno te dorkar bano, endo em de em tol na. Ha. En ale warge nokori leke nyima bena, mane nokori ge, mana ting te ba. Acha, nokori bena ya? Iya, iya. Jike chale, esu pure ota sa mena, undo gari motor tan sabene mena. Acha, acha. Endo, endo sama sen kente, okon ta okon gari palti ne, okon gari okon re tali ne, okon gari sunum chaba kana, acha, ina ka sama ole se betia. Ini to, ba, ini to paiti no mena. Ayar geling jagare tai kina. Oh, acha, acha, acha. Ayar geling jagare tai kina, to paiti ko kano motana, Gujarat hin seno chilke mente. Muskil re ne, tera kam lente ne. Acha, acha. Silai ke poisa ko kano motana. Acha, dura, pente sate ding kiring me, dura, idi ke benang. Samar thaning tin ju. Kiring men? Ha, ha, ha. Acha, tising ing sena? Ho, tising dola, china sama te tin seno. Ne ma nokri na emergency mena. Sen do babu, endo tising ge ki. Endo lulu huju re, poisa koñ kul te. Pente koñ bodol ke no, pente ko ka ge, kaben bodol ende dola. Ini yo diwa ho, diyeng ko ge no, poisa ko ka na. Iya, ayar samaya nimine paiti, lulu tin urum ke ina menda kuli kuli tin julong. Acha, ilang, ilang. Anya baba ben ta? Ha, ha. Iya, acha, ilang, ilang. Acha, ha, kamu gadi na ilang. Iya. Ha, ilang, ma. Ma, seno tana. Thik hi. Emai, Pari? Hijub me, hijub me. Hijub me, ayo me. O, am do owa bhitar re nika gur dana jama kande gem taine. Ina ge baba porob ta te ma guding. Ina geda indo bara jama mintan bhitar ge jama kano, ante manda o, ante ainge ready kere lego. Acha, jaen ge. Endo, ni babu na do abu ara paiti lagin agu tai. Ni paiti lagin? Iya, iya. Endo chiki chi. Ni ape mai do? Ho, ale mai ge ni do chiki chi. Ni aindo koan ko bang koa. Acha. Endo ni asul marang tan intenge, añ ondo japa jitapa jayu kai nam dai ko, endo ni ge mendo ekla hon tana. Owa duar ote asa ja saben mena gari gura saben ni nutum rege mena. Acha. Endo na do, aindo na do budeo tana, endo aindo na do chaba, na do malik do ni ge. Acha. Endo na, iya huju torsan nika do ka kaji benti ona, endo ni, ayar te kaji bedo me chir kele mente. Endo na do malik do ni ge tana, endo ae okona ko achi ben do, na ko do achun ben. Acha. Iya, endo ina ge ondo jan paiti do bano nita do. Iya, iya. Iya, jan paiti. Acha, thik gaya. Ha, sama ote ko ge lel bai tiya. Ente ote ko lel bai tiya. Ente mise mise sare kaji do ni do landi gin menia. Endo cha ke joko eno batang ke do ka no ju macha mise mise. Kain tent re mise mise do onen renge te tai keno. Ka mising tua baba mandi. Endo renge te tai keno, endo mise mise do ja juka hasu ne ajame nama. Iya. Endo babu, mar añ juka en paithan no, en dub te agum ju dube endo. Aya lagi longi ko man bodren te kiring liya, gamcha ko man. Iya. Iya. Thik endo. En tala thai paithan leno. Iya. Thik mai, ha? Iya. Na, iya, huju tartha ko achu kidi mendo alaben meni. Endo bataben endo huju tartha ko achu kidi mendo alaben meni, endo na joko eno mandem joma kidi mai ka? Kan joma kada baba ne, am seno enam mandi yo banu awa. Am okona tekana enen danda ta biyo ante. Ina tege ne gur dandan jom tana. Acha, babu, na ko ocho ai me he. Iya, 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 mar. Iya. Ka ge nina da añ tege ocho ede. Acha, mar, ocho, ocho me kaji ten kin. Bani to ocho sapen. Iya. Nina do ninka ko ochoya. Ina ge te ocho etana kancho dai tine. Ho da, iming ge ochom de. Anjom. Jom ayar le men mar. Nina do iming ge jomia. Manding jomia na do. Manding jomia? Iya. Jom do mandi jom le. Kage. Aur na nyam tut na ha. Apunum do ek number ello. Ei. Juchi mandi nele me, mandi chatra puñi singkaren wa bitare, mandi jom sukun tana. Mandi jom sukun tana? Iya. Sampure kena? Kage am mina ge mina mi ando. Iya kacha ama baba kaji tun. Iya, ju. Acha. Nen re mina kacha? Iya, enka nele me. Chikana ko utu kana. Acha nele. Sengge tana nele. Ne kakuru utu chicken utu le benna mina. Oho, kakuru utu. Iya. Acha, juchi en chair mendo agule me añ kata nyame tia. Kata? Iya. Kondo mena? En pawa bhitar ge mena. Acha. Acha ne sab. Kata mete ne? Iya. Tema. Kata bani no nyadaya, inate nendeng kata nyam kete jome. Juchi am do duk te chair agum. Ha? Am do duk te chair agum. Acha. Mandi do? Oh, mandi. Inka do kage. Am ajomin me, aña baba do añ do ajominye. Ha? Iya. Ajom to bole? Ajomin tem hobana. Oho. Acha. Ini ajom na. Ja, utu sab ta ben tane. Utu ling sabeya? Utu ben sabe cha ben tane chi hore. Utu kodo aling baling sabe, enka ge sab kete ge abin ge sobena. Acha. Iyo, ka bari utu isineya. Iya, turang ing do kañ joma to. Am jom kete ondo gin jomeya meneya. Iya, teng do aña baba ti tigin jomeya mandiyo. Oh. Acha, jo kadi añ jomeya cha ring chirgele. Jom utu lo jo ka jom tañ me. Ini maja jom uturot na. Hala ing bina. Bina? Iya. Endo na do khonta lang ta. Acha, ju chin pa gasar te me. Gasar ini na? Iya. Añ kañ gasara, am gasara. Añ ne nuwa ren malik tene, aña baba gasara ñe bila ko ajom ñe mandi to inka ge ne nuwa ren paiti to bana do. Ju gasar te me chin pa, inta da mene inta re. Enten abung enti da agu tore me. Iya. Lije do kama gulda? Lije. Rumen ko. Bolo, acha. Rumen no kam hobe. Bani te. Ho, hobe na. Hobe na. Acha, añ gapa porob bu senoa bu. Porob bu senoa? Iya. Acha. Endo porob seno te sutuñ tapañ me. Sutuñ tapañ ya? Iya. Ena juka ojura noa kana to, endo porob seno te banoa tañ sutuñ. Acha, konta re mena? En nuwa re mena. Inta re aña sutuñ ko mena. Acha, thik, to. Okon re em tanam men sutuñ ko? Sutuñ ko? Iya. Okam na men re udugam tanam ge. Nene. Nena ko? Iya, nena ko. Jeans ondo shirt ko nena ko. Bani te tapa no. Bugi te ojra ko musing din porob tale seni ente ikna. En, iya, okon re tapaya? Ayar pang tam abung kendo, inta re mendo nal lika mena, inta re ge tapa me. Sorpo do? Sorpo yo inta re ge mena. Acha, thik bana tapa bana, man giti enta, nit ka iya, iya. Jom ker ka giti ge sana. Acha, thik. Bani nokri emteng tana, nenkan nokri madinya. Chi? Auri tapas kaya? Iya, ne, aur ektu ge sare kana. Okai no bado. Niminem paiti gachi? Paiti to bana ando bantar poisa kun paita ning namya, ena ge udu ke paiti to bana. Nokri ge tarang abu to inka. Am cha niminem paiti nimni suku niya. Sari? Iya. Aña suku to keling suku niya. Sari te? Iya. Ei, bantar añ babañ kaji am ne nuar ge aran me. Hah? Aña babañ kaji ge. Sari te? Iya. Ama baba kai men kedo? Aña baba aña kaji sab. Mai, añ empa inam ba bentana. Hah? Añ empa inam ba bentana. Oh, ni babañ jagari tene, iye, tapas ka kachika lije. Oh, acha, acha, acha. Iya. Iya, aya sutuiñ agu tere, ente gamcha koñ agu tere. Sutui ben agu tere? Ho, ho. Oh, acha, acha. Iya, ena ko ben chacha otan do. Ho, chacha, ora tam nene ten sutui ne. Miring kaji mi ya? Ho, ho. Baba, ni tan kereng suku iye. Ha? Ni mine paiti ye. Oh, ni babu kereng suku iye? Iya. Iya, bani ge, aya baba, ayar do etu pure ludu, aya baba ludu. Endo ayar etu pure ale lo taiken re, etu pure paiti japa akren leli iye. Ente kuli kuli te, ente kuli nam ki endo. E baba, bantar do ni ge arai me. Ni ge arai? Iya. Ate babu, ale amem sukuti? Ha? Ale amem sukuti? Iya, sukuti, sukuti. Acha, endo ni ina ge kaji te jana do kage. Endo ni maye nutum tege ote hasa, maye nutum tege owa duar, maye nutum tege sabine. Endo ekla beti tene kajim tando ene. Endo aya lagid ge ona arakonam lagid parthana kana. Oho, endo ara alobe nam kowa, añ menañe darang. Kaji, añ enka te sukuti, aya sukutiñe. Acha, acha. Iya baba, ondo nikan ko namu chi kako namu, aña kaju ko ayum chi kako ayume. Acha, acha, acha. Ni sabnañ chirgel ki, sabnañ nel ki, sabna paite. Acha, acha. Endo jari endo en court pañ thana, court paper iñ agulia. Ende sign te do, tesing ete nen owa reñ arao tana mentem olno tar do, endo ama owa dur, ama ote hasa. Endo sabin nende malikim bayu. Añ malikim bayu? Bani endo, en tising bena huye? Iya, endo, dula bu endo nako tusing lama ente. Hatu pañ seno, in kajino ako, endo na gen ande ko baida, ente court paper iñ aguno le. Acha. Acha, acha, dula bu endo. Ena ge uru tere, eto pure tene din parthana kana, endo. Aram nam nam din parthana kana, endo am ninda, ena me amom rasa mente okoy dan. Na alu nodu. Bogem kaji keda, iya.